fyts fersierd omdat we graach jild woene ynsammelje foar Thomasgroep. Hy stiet dêr, ik ha in soart fan, ja, in soart fan skerm foar op de fyts dien. En fierder allegear mei papier deromhinne en in ballon achterop. Ik ha der al slingers ha ik der omhinne dien en ballonnen op myn bagaazjedrager. Nou, dat fine wy hielendal geweldich. Of niet, jongens? Ja, want daar proberen we geld in te zamelen voor die tandemfiets natuurlijk. Wat heeft de Thomashûs nedich? Een elektrische tandemfiets, want welke ze nu hebben, die is heel erg zwaar. As we mei ús beiden fytse op dy fyts, is dat hartstikke swier. Dat wol hast net. En dan sitte we wolris yn de berm of yn de greppel en dan tink ik, oh, hoe moatte we hjir no wer útkomme? En dêrom seinen we, wy wolle hiel graach in elektryske duofyts, want dan kinne we wat makliker fytse. En wat silst dwaan om jild yn te sammeljen? Nou, we gean dingen knutseljen en dan gean we hjir op 8 desimber se ferkeapjen en dan gean we jild ynsammeljen foar de elektryske duofyts. En gean jim no sels ek wat fan jim zaksintsjes oan Thomashûs jaan? Ik tink it net. Nee? Wêrom net? No, miskien in euro. Goeie. Hoi. Wat binne jim oan it dwaan? Wy binne de boel even oan it skjinmeitsjen. Ja. Just him. Ja, wy hawwe dit oan te danken. No, wy binne gewoan even wat op 'e slún. Ja. En hjir en dêr meitsje even in praatsje by fan de hear fan Omrop Fryslân. Dêr bin ik al bang foar, ja. Ja. No, mar dat hinderet niks. No, moai. Ja, nee, wy binne it hiem oan it skjinmeitsjen. Just. Wat bledsjes opromjen en ik moat myn grutte help. Ja? Sille we it even tegearre. Just. En wêr hawwe jim it dan oer mei de soan op sa'n momint? Dat er derom tinke moat wat er docht. Foar de rest dan, ach ja. Hy rint my mear foar de fuotten dan dat er goed docht, mar ja, dat hinderet niks. Nee. No. Hoe dat? En dan rinne der ek noch wat hintsjes om? Hintsjes en geiten. Ja? Ja, fan alles. Ach ja, it is leuk foar de bern toch? En we hawwe der sels ek aardichheid oan. Ja. Sjoch no. It is wol in werker. Ja, it is in hiele hurde werker. We hawwe der in hiel protte plezier fan, hè jong? Sa, ja, no bin ik moe, hè?